Lázaro. Bonito ese nombre, Lázaro. And you are very welcome to this community project, Cascabelitos. A contar y a contar, mira qué bonito vamos a empezar. Nos quieren montar ejemplos, juguetes y cuentos con la fantasía de los verdudos junto a Fidel. Qué linda es Cuba, Cuba, qué linda. Do you want me to grab the t-shirt? El lenguaje is the highest origin. Its color, red and black, the king of the forest, wild man, furious man. Everything on her way. Her color, blue and white.
easy, okay? Tú sabes que me gusta, que me muero, si no es posible tener tu amor, si no me es mi amor. It's okay, very good.